Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja yá aigílam bói onorá muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aziya 24 tarík, 11 mac, 2024. Aziyar hóbor óilde, Mondhúr uttor sáñte zennín fara ókkol asé, fara híinoré Mog bagi ókkolé uçí zate goiyé, rastar hañsa hañsa zennín gór fara ókkol asé iínoré. Ar Bangladecór muhájir kemor mazé 28 taríkor din ICC zimmadar zennó Karim Khan asé, híyo uggúa 28 taríkor mazé sófor gorér Bangladecór kemor mazé. Yián ekkán añára fura Ruáingga zatilla ekkán úciyari mesej hísafe onoráre kessú hotá hoiyúm yiánor uore. Age aññí hotá híanan fúrai di. Aiyédde 28 taríkor mazé, yáni muúmikká 2 din 3 din baade 28 taríkor din ICC ttún uggúa manúic Bangladecór muhájir kemor mazé sófor goríbou. Manúic ibá kiyólla sófor goríbou dé? Añára Ruáinggar hálot ókkol saibólla endilla uggúa mouka fai baade zodi ke añára Ruáinggaye hárái felaidde óile, yián añára Ruáingga fura zatir bicí fáça kuwal óibo. Yar age age yó héndilla duibar tinbar lóti bidecór embasi ókkol aiyóre añára Ruáinggattú intarviu ókkol goillé, intarviur mazé añárar elómdar ókkol, añárar bái boináin tará intarviu zade hétara beggún Mog loiyóre, Bormá loiyóre besakina goijjá. Tóile hétara manúic embasi zade híinoré buzá de hondilla, añáráre bát diya foribó, racón bec bec diya foribó, añárar Bormát dile zar górot taré diya foribó, añárar muthá hotá híin buzá de uán, añárar hók añáráre ful diya foribó, añárar lak lak añárar maa boináin cóhid gorí félaiyé, añárar gór baríre zalai di félaiyé, añárar insáf kula hal mili insáf failé añára zaiyum de. Hotá yián honíkka no hoó yar age. Mor bái boináin hás gorí Bangladecór kemor mazé zennín, mor bái boináin mor femili ókkol zindigi goródde asó kemor mazé. Onoráttun ebaror mazé bicí úñciyar ówa foribó, bicí úñciyar óile, keén úñciyar ówa foribó héen hoilé, ebaror mazé zennín añár Ruáingga zatir bútore Bangladecór kemor mazé elómdar kuwaladde asé, demak ola siyasi goródde asé, iínoré zati no diyó. ICC ttú manúic ibá ailé, 28 taríkor din, elómdar ókkol, holom zefor loiyó de, thaikolat diyó de, sáppor gat diyó de, híinoré zati no diyó. Endé uggúa, endé salancar hodún manúic nái, añára onorár dóil, fáça cuçá hoor findé de, endilla manúic zaiba. Manúic zaiyóre tuáñra cúndor gorí, tuáñra ki soódde, tuáñrare ki goijjé de, tuáñrattú ki gorá foribó de, yián sáf gorí buzái do. Tará buzí farók. Kintu uggúa manúic aibó de endilla no. ICC zimmadar manúic uggúa aibó de, Karim Khan hoódde híyoggúa, uggúa híyoggúa zimmadar óileyo tará manúic bicí aibó. Taráre tuáñra zibonor muúmikkár hálot óite ar giyói de fissár hálot óite tuáñra beggúnoré tará buzó. Añáráttu ki gorá foribó de, añára ki saáidde, añáráttu Bangladecór kemor mazé atta aitté muni nohór. 8 bosór farái, 9 bosór farái zargói. Kessúttu 9 bosór, kessúttu 8 bosór farái giyé goi. Toóu añárattún eçé edún duk gorí kiyólla tákir héen hoilé, añára ful, añárar hók añára sai. Añárar hók añáráre diya foribó héen hoi, onorá taráre buzó. Ebar last warning zendilla giyói de hailla, añára Ruáinggar torfóttu kessú jenosín goijjé, hórtal goijjé diya. Héçe zendilla añára Ruáinggar yut ókkole hoiyé, añárar ibá last warning héen hoiyé, yíayo onorár hañsé yó zennó ehón intarviu aibó. Tuáñrare saibólla aibó, híba direct ICC ttú aibó de. Eén óile ibáye tuáñralla last warning. Ebar de zodi thiañ loi besa kina óiye de hín, sábba zubin de de hín, thaikolat de de hín, za giyé héen hoilé, e Ruáingga koum báci giyói, direct dóngco ói giyói. Onorá zodi ke e Ruáingga zati ibáttu Arkanot zaibolla añárar sóiyi ful hók loibolla zodi ke erada asé dé óile, ebaror mazé aññí onoráre hoiyúm dé, belomi manúic zaiba. Uggúa dóro dui sair fañs kelas fonná foijjé dé héndilla uggúa manúic zaiba, híye uggúaye hotágun buzái dibo. Ende uggúa murubbi manúic asé diya, burá manúic, atbácca, hotá hoói zane dé, endilla manúic zai, onorá cúndor gorí buzáiba. Añárar hálot hondilla óiye dé. Añárar maa bóinaindóre Arkanor mazé ehón hondilla gorí zulúm gorédde. Yiáno onorá sáf sáf gorí taráre buzáiba. Tará aibó dé, taráre añárattú dhola noforibó. Híine gulí loi nuaibó. Hé tará aibó dé añáráre modot goríbolla, añárar hál halot saibólla. Tóile añárar murubbi ókkolé, añárar báiyainde keéntaré, ítarar muúntu añára zai nofaijjúm, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkolé zai faribó dé. Zendilla dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol asé, tará thiañ háiya. Hé tarar maattú cúru gorí gorí, hé tarar bóinain óite, hé tarar fuzzíyan ódde becca ek komottor mazé. Héndilla háfusana goijjá. Tará héndilla embasi ókkol ailé, dhoóñr dhoóñr decóttu embasi ókkol ailé, tarár muúntu sóigán hoói nofaré. Tará sóigán hoilé tarár maa bóin becca dé híinor thiañ amot wabes fírai diya foribó. Hétalla. Tóile mor báiyain, hotá rong gorí hoóidde noó. Aññí buzái saidde ekkán hotá, ebaror mazé ibá las aibó dé. Onoráttun gom elómdar manúic, besakina óiya manúic, tarár muúntu zaito nodé, zodi ke tará héndilla zai, tará dóno rakí nofaribá. Tará zai zodi ke héndilla hoódde óile, añára Ruáingga koumor hálaf hotá hoódde óile, tuáñra muúntu muúntu dóri dé felaibá. Iín noó. Añára híin saidde noó. Añára bát háito saidde noó. Añára Arkanot zai bát háiyum boide noó. Añárar dec añára sair, añárar hók añára sair, añárar maa bóinaindóre zunisaid gorí mari félai dé, lak lak manúic cóhid gorí félai dé, inor bodol añára sair. Hénkkoi buzá foribó onoráttun. Ebaror mazé tará aiyédde héçe boóut dhoilla bodhoilla polisi ókkol asé. Zendilla niki aññí iyontún giyóde fóoruddin hoilám, hé tará ehón ki gorér, UNHCR or torfóttu, WFP r torfóttu ki gorér, Arkanor mazé yó ziín Ruáingga ókkol asé, iínoré yó tará kemot gólai racón dibolla, modot goríbolla zou gorér. Tóile ICC ttú manúic iín aiyóre soónor maáni óilde, iíne ki bát saádde, náki dec saádde, náki gór saádde, náki zindigi bosór iín kemot mazé tákibo dé, iínor ítara hál haliyó saibolla aiyédde. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá endilla mouka hárai nofélaiyó. Mouka iín barbar nuaiyé. ICC ttú manúic zodi ke Ruáinggar kemor mazé aiyóre Ruáinggar hálot saité aiyér héen hoilé, yián ekkán añárar dhoóñr kual. Zodi ke añára mouka iín hárai félai dé héen hoilé, añárar bicí fáça kual. Acá gorídde mor maa bóinain, mor baf báiyain zetará kemor mazé tákor, onorá mouka yiánoré eri nodibá buli, yalóti zetará tarár muúntu zaiba, tarár hotá cíko. Lekí lekí foró. Ki hoiyé dé, ki hoiyúm dé, kiyóre kiyé cíañi dó, hítarar muúntu hone zaiyum dé, tuáñra banai eró. Añára lidar ókkolor dé, elómdar ókkolor dé, híin muúntu zailé ítara hondilla gorí hoói diyum dé, híin noó dé yián sábut gorí dé, híin tuáñra yad goró bazi ókkol. Ende amam manúic zaiyó saiyó, elómdar manúic nozaiyó, bicí gorí hoó zar hotá yián. Acá goró modde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé. Arkanor zená Mongdu town asé, Mongdu townor uttor sáide zenín fara ókkol asé, fara iín de asé Boli Bazar, zená Krinchom buli hoiyóre Bormá hotár mazé siné, añárar hotár mazé Boli Bazar buli hoói. Boli Bazaror lamat Mongdur uore, Mongdur uttore Boli Bazaror duúne fara, eçé zedún zaga asé, iínor mazé fatol fatol añárar Ruáingga ókkol asé. Bec ar hom, ek farar mazé 90 gór, 100 gór, 120 gór, 60 gór, 50 gór, héndilla fottí farar mazé manúic asé. Eén óile yá Mog bagi ókkol giyói de hailla zaiyóre fara fara zai hoódde, añárattú tuáñralla bóli larái goitté bicí bezzot óiye, añára mari nofarír, añárar manúic bicí mori zargói, kiyá añárattú tuáñrare basa foredde yíanolla. Iín bazi ókkol, mor báiyain ókkol, iín bicí polisi hotá saiyó. Hétara social mediar mazé aiyóre gorédde, social mediat aiyóre gorér, fara fara zai hoór, añárattú tuáñrare basa foredde yíanolla, añárattú hóram manúic ókkolore mari nofarír, militari ókkolore zut gorí larái gorí nofarír, tuáñrattú yala ekkán ham gorá foribó. Zenní tuáñra rastar hélainor mazé farar hañsabá, zenní rastar hélainor mazé fara ókkol asé, fara inor manúic beggín uçí Boli Bazaror dó uore zagói foribó. Te hénne ki Dumba Dara uore mikká fara zinín asé, zaga ziín asé, híinor mazé tuáñra thambu bañdí faro, ar maincór górot faro, ze honó giya loiyóre tuáñrattú zaga híinor mazé táka foribó, tuáñrattú zaga iín añáráre háli gorí deya foribó. Mogor uín no, zenní doriyar lainot asé, zendilla niki Feramfuru, Abuzzafara, Mangala, Kulabil, Gozibil, e lainor híba no. Zenní faárir lain asé, faáror hañsabá zenná furana Briticor rasta buli hoi, Briticor rut buli hoi, añára onora siní, rasta híba saidor mazé zenní fara ókkol asé, iín beggún uçí zagói foribó bóle. Eén óile hóbor yián onorár muúntu tulí anónor maáni óilde, añár Ruáingga zatilla social media mazé zenní lekáleki gorór, sóiyi báfa sinta gorór, tuáñra hotá yiánor uore tákid goró, zenní añára Ruáinggare farattú tulí dibolla zu goijjé, itará ki sóiyi larái goríbo de niki? No. Añárar zenní bái boináin éçe femili asé, Mondur uttor saidor mazé iínoré besára gorí feledde. Tarár ham óilde besára gorí felon. Zenní niki hañr farar mazé manúic asé de ehón, dóro, 1000 femili asé dóro, héçe 200 femili hañr farar de. Ar uún beggín oinno zagattú manúic ókkol aní besára gorí di héçe thalai aijjé. Feramfurur mazé oinno mikkáttu manúic aní thalai aijjé, Abujjafarar mazé yó. Tóile manúic ókkol hítara besára gorí felabolla yá yó surot híba goijjé de, zendilla fara, ze farar mazé manúic ókkol asé, gór, ze góror mazé manúic ókkol asé, gór hín aijjó no báñgi. Gór hín tará zeéne fare éne gór saider, baade zeéne báñgi suru ói zaile goi tuni tani eri nal gorér. Tóile zodi ki manúic giyói de óile, iínor góror tolot dó tuwai no fa. Góror tolot dó hoçé zagói. Tóile mor báiyain, yá Moge goijjé de híba, Ruáingga beggínoré besára gorí, gór sára gorí, tor sára gorí felaibó. Dóro yala Boli Bazaror uor dhíkka manúic beggún zougói hénki. Hénkoi edare gór híin, híinoré cúndor gorí báñgi suri ledher fedher gorí di, añára larái gorí de hénkoi beggún fura dólaibó. Fura di, ó baade fossímor sáçe ziín asé, iínoré ki hoibó? Yá tuáñra zougói. Añárattú yá larái tuáñrar héçe gorá forer. Tará bóle larái gorédde. Tará bóle ARSA loi larái goríbo, Mog loi, militari loi larái goríbo. ARSA re bóle tará mari no faredde. Farar mazé Ruáingga musúlman asé de hétalla. Hétara musúlmanoré maitto no sar. Hétara e Mog bagi iíne añára Ruáingga házar házar, házar házar guli gorí gorí, bom mari, drone loi gorí, fura de félai de. Hé Moge aijja social media mazé ki hoódde? E musúlman iínolla bóli añára mari no faredde hétalla, añára hoñçi zar goidde, tuáñra añáráre zaga gorí do. Añárattú zaga iínor mazé larái gorá forer, añárattú zenní eçé bagi dhái asé, yáni ARSA asé, ARSA re fura féla foribó, ARSA re háñza féla foribó, baade uor lainottú militari ókkole maitto aile añárattú helikoptar oddón mari féla foribó. Héen hoiyóre tará faijja ókkolóre, Ruáingga ókkolóre buzár. Hás gorí Ruáingga iín, hotá yiánor mazé añár maa boin ar Ruáingga zennín Arkanor bútore asé, Mongdur mazé hás gorí, iín beci ocántir mazé asé. Tóile etará honó dheir no de, zati gó hoiyé aijjó no za. Hotá elan goijjé de giyói de háilla muthé. Yóntun Boli Bazaror mazé zenní militariye hámla goijjíl, yóntun lóti Mog beci hoñçiya giyói, tará dase tók de marar hotá tíyaibolla tór no far, beggún ziín uor mikká accíl, Mongdur uttore accíl, iín beggún lamiyóre Mongdur toónor añta añsí mikká ma aigiyé goi. Zendilla niki thala táikke manúic, Mog beggín ítara. Toi yala ki gorér ítara? Ei musúlman asé de híinoré Boli Bazaror uor dhíkka zodi giyé di faijjé héen hoilé tará zaga yián kúla hala mikká óibo, lukai lukai táki faribó. Yáde lukai táki no farer, zendilla Mog bagir dalal asé, Mog bagir tabbi asé, Ruáingga, héndilla militari tabbi asé ódode. E Mog bagi honnát asé de militari zai dehá der goi, militari honnát asé de, ARSA honnát asé de, híin Mog bagire zai dehá der goi. Añára Ruáinggar hálot de endilla solibó de, kiyamot aiyé foijjonto solibó de, rasta ibá beci moza. Tabbe gorar dóil moza, era ar nái. Tóile añára Ruáinggar hálot eddúr. Añára Ruáingaré Mongdur uttor sáidottú ziín rastar hañsat asé, iín beggún uçí zaite goiyé, Mogor larái gorí bóli. Hás gorí, bicí gorí, aros gorí hoó zaré onoráre, zeéne añár Ruáingar elómdar ókkol duniyaré hotá buzái faró de asó, onorá yián buzó de, añára Ruáingaré besára gorí félaiyé, ziín Ruáinga túra gorí 1 lák háñsa-háñsi Ruáinga asé, Mongdur tounor mazé héçe 50,000 lóti ela leçer-feçer gorí de, ar 50,000 nizor góror mazé nize asé de, iínoré yó tará besára gorí félaibolla rasta ibá dóijje de héen hoi, onorá duniyaré buzó, ar añár nizor koumoré yó buzó. Tóile mor báiyain, mor maa boinain, baf báiyain, zetará Arkanor bútore ar Bangladecór kemfor mazé asé, onoráre diyán dui dhoilla hóbor hoilam. Bangladecór kemfor gúnore bicí úñciyarir sáte úñciyar óibolla hoiyóre ekkán report dilam. Ar Arkanor bútoror ocántir hóbor Mongdur onorá fura koumoré zanai dilam. Hás gorí aññí aijjar hóbor eddúr mazé fúrai dir. Añár báiyain, añár murubbi ókkol zetará añár bidiyóre soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.